mea lea e toe valaau atu i lau Afioga i le Palemia, se i toe to mai se isi tatou pese na e tasi, ona sauni loa lea o tatou e faalogo i le upu, ia maea le tatou mafutaga i lenei taeao. Faafetai. Toe ave sau patipati i lenei taeao. Viia le Atua. Toe ave sau pati mo le tina lea e fai le galuega manaia i lenei taeao. Faafetai mo le galuega. Viia le Alii, te iloa e tauia e le Atua lau galuega. Iesu lava lana fetalai i le Ioane na 9 lona fuaiupu e 4. Fai mai Iesu e tatau ona ou faia le galuega a le na auina mai au. Manu o a, pe a oo mai le pogisa, e le mafai ona toe galue ai se isi. Manaia lau galuega. Faamanuia le Atua ia te oe. Aua e te mae sau Iesu, aua e te mae sau talo, aua e te mae sau talotalo lau Afioga. So se taimi, faailoa lou alofa i le Atua. Viia le Alii i lenei taeao. O le a tatou sauniuni i lenei taeao, sina upu mai le Afioga a le Atua, e le umi lenei taeao. Ina ua valaau le taitai o lenei vaega seia ou faia se upu faamalosi. Ona ou manatu lea po o le a se upu o le a fai nei taeao. E le au maua le taeao faapenei. Faafetai foi ona o le amanaia o lenei faifeau e fai se upu i lenei taeao. O le nei umi la naua. O le tusi o te fia faamalosi i lenei taeao maua lea i le tusi a le poto o Solomona. Solomona lona mataupu na e 12, 13. Fia faitauina le fuaiupu na e 12 ma le 13 e faapea, o le faamoemoe ua tuai ona taunuu e faanoanoa ai le loto, a o le manao ua taunuu o le laau o le ola lea. Ae fai mai le fuaiupu na e 13, o le inoino i le upu e fano o ia ia te ia, a o le matau i le poloaiga e filemu lava o ia. Ua leva ona fauao faupo lenei faamoemoe. Ua leva ona taliga le aulagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o lo o mau ma olo i Amerika Samoa nei. Po o le a se taimi, a o le a se aso, o le a maua ai se feiloaiga ma le Taitai o le Malo. Leaga o la e tou te nonofo mai Samoa, a o le loto atoa o tagata nei e Amerika Samoa o lo o lagolago atu, ua leva ona fia vaai i lau Afioga a o e afio mai. Ua leva ona fauo, fauao, faupo lenei faamoemoe. Na manatu lava lenei vaega tatou te feiloai, a o le i faia sailiga tofi a le Malo. Peitai, ia ou te le iloa po o le a le mafuaaga na ala ai ona le taunuu ia mea. Ae pei lava ona fai atu, o le faamoemoe ua leva ona faupo. Fai mai Solomona, o le faamoemoe ua leva ona faamoemoe e taunuu ae le taunuu. Faanoanoa ai le loto. A o le aso la lenei, a lea ua fiafia. Fiafia lea itu, fiafia lena itu ua tatou feiloai. E le o ni mea maua, a o le feiloaiga faauso, feiloaiga faalefanau le latou taitai, lea ua mafua ai lenei aso. Faafetai la i le Atua. Faafetai lava i le Atua. O le mea muamua lena, faafetai i le Atua. Aisea? Ana seanoa le Atua, e le taunuu le faamoemoe lenei. O se faamoemoe faivavale pe a na aunoa ma le alofa o le Atua na faatasi mai ia tatou i le aso lenei, lea ua aumai lo outou soifua ma le ola o le vaega lea, ia tatou feiloai laia fiafia i lenei taeao. O ai na iluilu ma talutalu o le a maua se feiloaiga e le gata o lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le Faletua, ia ma le tatou vaega. Ia a lea ua tatou faatasi ma le Ao o le tatou Malo ma le Masiofo. O le viiga lena o le Atua. Patipatia lenei vaega, aua o lea ua maua se feiloaiga fiafia i lenei taeao. Ioe. Tele mafuaaga o lenei taeao. Le gata i lea sa tou malaga mai le faamoemoe Amerika Samoa ua leva ona taliga 7 tausaga o tatali, a lea faatoa faaulufale i le aso ananafi. E o le faamoemoe lava ia ua leva ona fauao faupo, ia a lea ua taunuu i le fiafia. Fai mai lea o le Fasi Faitau na e pito ae lalo, a o le faamoemoe ua taunuu, o le laau o le ola lea. Tatou faafetai laia i le Atua. Na o le faafetai lava. Ia e nofo lava oe ma faapea, le Atua faafetai. E le o sou poto, e le o sou atamai, e le o sou malosi, a o le alofa o oe le Atua ua mafua ai lenei mafutaga fiafia lenei taeao. Ioe. Fai mai lau tu o manatu i lenei taeao, tuu i le Atua mea uma. E i ai lava le taimi o le Atua, e sau lava le Atua i lona taimi. Ioe. A le taimi lea o le Atua lea ua sau ai lea ua tatou mafuta. E sau lava le Atua i lona taimi. Fai mai lea o le Filipi lena e 4, a o lona fuaiupu lena e 6. Manaia ia o lena tusi fai mai, aua ne i outou popole i se mea tasi, tuuina atu i le Atua outou manao, muamua e ala i le tatalo, lua faatoga, ia o le a le tali aumai, aua ne i e galo ia te oe ona e faafetai i le Atua. Ioe, faafetai i le Atua. A o le lua pe tau na e lima o lona fuaiupu na pe fitu ea na i ai. Fai mai, tuuina atu i le Atua mea uma lava tou te popole ai. Aisea? O lo o manatu mai le Atua. E le tuulafoaia e le Atua ona tagata. Mea lea lenei taeao, le tatou mafutaga lenei taeao, le afio o lau Afioga i le Ao o le Malo ma lau Masiofo, lau Afioga i le Palemia ma le Faletua, Fofoga Fetalai, ia aemaise le lasilasi i lenei taeao. Na o le tatou faafetai lava i le Atua. Faafetai i le Atua. Lau Afioga i le Palemia, matou te lagona, talofa e, talofa e, ua matou vaavaai atu ma le totoa i le tele o luitau o lo o feagai ma lau Afioga, a o lo o toa lava le tai. O lo o e maua lava le filemu mai le Atua. Ioe. Matou vaavaai atu i luga o upega tafailagi i le sau o le faitio. Talofa e! Na e alu ese lava ma le Vaega Faaupufai a le HRPP o fai lava e oe. Talofa e, o la e fai oe. Masalo ana faapea o se tagata e fai e le tagata, ua leva ona malepe oe, se i tulou lava. Ae ese loa oe ia. O le toa o le loto, talitonu lava o oe na totofi e le Atua e vaaia le atunuu. Ou faiva alofilima e manuia ai Samoa. Talofa e, talofa e. Ae tatalo i le Atua, o a faafitauli e oo mai, ia e iloa, na o le Atua e malu ai. A la e fai mai le upu a le Atua, tuuina atu i le Atua mea uma e popole ai. Aisea? O lo o manatu mai le Atua, mea uma. Ioe, aoga foi lenei taeao, tuuina atu ai le aufai nusipepa ma outou ia e tusia nusipepa, se soia le faitala pepelo, soia le faitala faatupu ua vevesi ai. Tou te iloa outou e le na o tatou la e maimoa, o la e maimoa le lalolagi atoa. A o ai la tou te lotea? O le Taitai o le Malo. O la e te toe lote lava e oe oe. Ioe. Aoga foi ia te outou le au tusitala pe afai o lea e i na ou vaai ai, tusi tala sao. Aumai le tala sao. E le fia faafofoga matou nei i tala le sao, na o tala lelei ma tala tonu ma tala sao matou te fia faalogologo i ai. Ioe. I le tusi lava lena a le Filipi lau Afioga i le Taitai, fuaiupu lena e 13, ou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso ia te au. Yes. Ave atoa lou faamoemoega i le Atua. Aua e te popole, tuu i le Atua ou faamoemoega. Leaga e le fiafia le Atua i le tagata e fai le tagata ma ona faamoemoega ma ona lima, ae tiai le Atua. La e maua i le Ieremia na e 17 a o lona fuaiupu e 5. Ioe. Ieremia na e 17 a o lona fuaiupu e 5 fai mai, e sili ona inosia e le Atua le tagata e fai le tagata ma ona faamoemoega ae galo le Atua. A o le fuaiupu e 7, amuia le tagata o le fai le Atua ma ona faamoemoega. Faamoemoe i le Atua. Tatou Vaega Faaupufai foi, tuu i le Atua. Tuu i le Atua mea uma. Tatou foi ua le manuia i lenei taumafaiga, ia, e oso le la. That is not the end of the world. Yes. E le uma ai le lalolagi. Se o le mea o le 5 tausaga e le umi. Ae onosai. Ke toe sao mai le isi tausaga. Ioe, ae tuu i le Atua ou faamoemoega, tatalo i le Atua, faamanuia mai ia te oe pe a oo i le taimi e toe taumafai ai. Aleluia. Faamoemoe i le Atua. Aleluia. Le gata i lea, e leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Ne i tou faapea e lilo a tatou mea la e fai. No, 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 no. Silafia e le Atua mea uma. Faitau le Ieremia na e 22, 23. A lona fuaiupu e 24 la e fai mai, pe mafai e se tagata ona lafi mea lilo, ou te le iloa ai. E te fiu e lafi. Tatou te fiu e lalafi i le olaga lenei, e leai. Silafia tatou e le Atua. A lea na sola Iona, fai atu le Atua, Iona alu i Nineva, ae sola sola i Tasesa, fai mai a le Tusi Paia. A la e manino, fai mai ae sola, sola i luma o le alofa o le Atua. Si e te fiu e sola, te fiu e fai mea leaga. Ioe. Aoga foi lenei mea mo le vaega leoleo lea ua ou vaai atu ai. Ia ou te le faitio leaga o au ua leva ona leoleo. 20+ tausaga ou leoleo, ou retire nei leoleo. Sala manatua e le Ao o le Malo. Na oo mai nei malaga mai le maliu o, po o le maliu ea o Lopa lau Afioga na lua malaga mai ai. Ia o le faifeau lenei na feaveai Olo. Taimi lena la e leoleo i tagata, o le taimi lenei la ua leoleo i agaga. Ioe, aoga foi mo le vaega a tatou leoleo. Ia o tatou e tatou tautoga. Leaga o tatou isi tagata tautoga, o tatou tele tu lau lima i le Tusi Paia, se le Atua ou te faia lau galuega ma le faamaoni. Fai ma le faamaoni a outou galuega. Leaga o outou o le tou faalupe o malu o le Malo, e malu le atunuu ia outou. Ioe. Ua ou matamata ma le faanoanoa i le case lea na ou vaai atu talu ai nei o sau. Oka, vaai la i le mataga, e le tiga tou loto. Omai mo keisi mai fafo lau le corrupt o tatou ma le pepelo. O le a sou lagona oe le leoleo? Atonu e aoga mo outou i le taeao lenei. A tou feita, ia feita ai pea, a la ua avatu le upu a le Atua. Leaga fai mai le Iakopo lena e 17 a o le toe fuaiupu lava o le Iakopo e 4 fuaiupu 17 lea fai mai, o lenei o le iloa e fai le mea lelei ae le faia, leaga sala le mea lena. Ne i te i ua ou le tau atua lena mea ia outou, ia ona outou faapea lea e le i fai mai ai le faifeau. A lea ua ou fai atu, fai ma le faamaoni a outou galuega. Leaga o outou o malu o le Malo, e malu le Malo ia outou, e malu le Ao o le Malo ma le Masiofo ia outou, e malu le Palemia ma le faletua ia outou. Ioe. Aleluia. Ma le mea mulimuli na i lalo o le fuaiupu 13 uma le lauga, ua ou iloa ua lava foi le lauga i lenei taeao. Na e fai mai, e inoino isi tagata e faitau le Tusi Paia. A o lau fautua ia te oe, faitau le Tusi Paia. Ua ou vaai ma lou fiafia a oo i le taimi o le faatautoga a outou, sole e tofu le faipule ma le Tusi Paia. Ke ofo au i le tou misa i le tele o taimi i le fono. A o la e i luga o le tou laulau Tusi Paia. Lona uiga e usu atu taeao susue le Tusi Paia, aumai sina mau o le Tusi Paia. Se ua lava lena e control ina ai oe. Tapasa ai oe. Leaga o le upu a le Atua, o le upu e aoga e aoao, aoai, faatonu, faapoto ai oe, faatonu ai au i le amiotonu a le Atua. E leai lava se isi upu tatou te malamalama ai ma tatou iloa ai finagalo o lau lava lea tatalo. Faafetai i le Atua. Pe ana seanoa lau Tusi Paia pe faapei po o a mea o ou ola ai. O le a le ituaiga olaga la ou te ola ai. Ae faafetai i lau Tusi Paia ua aumai e matou te aoao ai, faatonu ai matou ina ia matou poto i lou finagalo. Leai lava se isi mea. Fai mai la e lauga Iesu i le motu o tagata na e maua i Luka 11, fuaiupu e 27 ma le 28. Mai la e lauga Iesu, motu o tagata, ae tu i luga se tasi o tina, ou te le iloa po o le a le matua po o se loomatua po o le a. Tu i luga fai mai, Iesu, amuia le manava na e fanau mai ai, amuia susu na e susu ai. Ae faliu Iesu fai mai, tina, leai, se lau tala. Sesili le manuia o le tagata e faalogo i le upu a le Atua, savali ma ola ai. Lava na lauga faamanuia le Atua i lenei aso. Faafetai toe ave sau pati i le Atua.